Cä yɛ nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔɔyrä kɛ na. Kɛ lɔ nhiam gua̱n ma duɔ̱ɔ̱r jiäkä. Dɔ̱ŋ ma ŋuɛn. A lath a nhial gua̱n. Kɛ kä lat a ba lat a, I don't know. Malä, malä Nuɛri Bodiö. Malä Nuɛri Doctor Machar. Biba. Biba, acting chairman, General Wiyet. Biba. Bä ciötdɛ bä ben cɔl a gɔaa nteŋ, bä guicɛ bä cɔl gɔaa. Nathaniel Oporo. Kualɔ ŋäcni ciöt gua̱ndɔɔŋdɛ. Biba. Biba Doctor Machar. Biba acting Wiyet biba. Biba Southern Sudan. Biba. Cɛ gɔaa bä kɔn moc kɛ dit. Cɛ nyɔk ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔɔyrä. Kɛ nandi Kuoth kɛl. Bä kɔn moc kɛ dit. Bä mɛn mat thin kulɛ mat thin. Kä ca kuɛn ɛ Nuɔr bä. Kɛn bä li̱w a lan Nuɔr. Kɛ wee gua̱a̱r ɛ nɛn ɛmɔ. Wee liey wee guiy ɛn ɛmɔ. Min ɛ jɔk tɛ kɔn thilɛ wur kuan yi wur kuan jɔɔc rɛy dɛ tämɛ. Wur kuan wee rɔ. A wur wee rɔ. Kɛ wee gua̱a̱r ɛ nɛn ɛmɔ, wun gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛ guiy ɛn ɛmɔ. Kɛ ric gua̱a̱r dɔ̱ŋ in thilɛ wur kuan, yi wur kuan jɔɔc rɛy dɛ tämɛ. Wur kuan wee rɔ, a wur wee du. Ee, ma dual in lɛ wee rɔ du, a wur wee du. Mama bi mi̱eth kɛ rɔ a wee rɔɔdu, a wur wee du. Ji̱n mi ca ni riɛm gan mɔɔr wee rɔɔdu, a wur wee du. Mama bi ni mi̱eth kɛ rɔ a wee rɔɔdu yɛ, a wur wee du. Ji̱n mama bi lia̱a̱ mɔɔr ɛn guur wee rɔɔdu, a wur wee du. Mi ji̱ Nuɔɔr kä kɔn Nuɔɔr wurä rɛy da̱a̱ bi riɛm gan mɔɔr guɔ̱ɔ̱r. Riɛm ɛ wä kɛ piny kɛ pay wärä. Ji̱n ma la bi Nuɔɔr kä kɔn Nuɔɔr wurä rɛy da̱a̱ bi riɛm gan mɔɔr guɔ̱ɔ̱r. Riɛm ɛ wä kɛ piny kɛ pay wärä. Ji̱ kɔn kuɔr jɛl kɛ wärä yɛ kɛn i̱ Nuɔɔr tɛɛ. Ka i̱ jɛ gar guur. Di̱t. Li̱r mi di̱t kɔ tëk. Kɛn ji̱ kɔr kuɔr jɛl gɛ wä rɛy yɛ kɛn i̱ Nuɔɔr tɛɛ. Ka i̱ jɛ gar guur. Kɔn ka wä tɛɛ ma kɔn in thar pa̱a̱m a päm la tɛ̈wa. Kuoth li̱ny ni wec riɛkda. Kɔn jɛ wä dee mi thukdɛ kɔn in thar pa̱a̱m a päm la gua̱ndɔ. Kuoth li̱ny ni wec riɛkda. Ca wä dee mi thuɔ̱ɔ̱n kɔn in thar pa̱a̱m a päm la tɛ̈wa. Kuoth li̱ny ni wec riɛkda. Yɛ wee malɛ, malɛ. Yɛ wee kuäär malɛ. Doctor malɛ. Ɛɛ, nɛy ji̱ kɛ malɛ, malɛ. Tha̱a̱ŋ nya̱a̱ nya̱a̱ŋ malɛ jɔ, mal ma gɔaa. Ɛn nɛy ji̱ kɛ malɛ, malɛ ma gɔaa. An ji̱ malɛ jɔ. Ee, bä tɔl ciek tɛ̈ri pan malɛ. Nɛri jɛ kɛ malɛ. Malɛ mɔ gɔaa. Yɛ wee wä malɛ, malɛ. Gat wi̱i̱ duel malɛ. Cuɔ̱ny malɛ. Ee, bä dhɔl kuɔr malɛ jɔ. Nɛri ji̱ kɛ malɛ. Malɛ mɔ gɔaa. Ji̱n bumni cu rɔɔd luɔr kuɔr. Bumni ti dɛɛk ji̱n cu rɔɔd luɔr mal. Kä mi gui̱ny man bi kun nɛy moc kɛ ga̱a̱c ma dɔ̱ŋ mi bi wä ruec cuɔ̱ɔ̱ŋda. Kuɔr bi la̱r nɛmɛ mi wi̱i̱ rɔɔd luɔr bi kun nɛy kueny ga̱a̱c rɔ̱diɛn mi bi wä tëër cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän bi jiɔam mi wi̱i̱ rɔɔd luɔr bi kun nɛy moc kɛ ga̱a̱c rɔ̱diɛn mi bi wä tëër cuɔ̱ɔ̱ŋda. Gan jakɔ mi wi̱i̱ rɔɔd luɔr bi kun nɛy moc kɛ ga̱a̱c ma dɔ̱ŋ mi bi wä tëër cuɔ̱ɔ̱ŋ. An ji̱ bi jiɔam mi wi̱i̱ rɔɔd luɔr bi kun nɛy moc ga̱a̱c rɔ̱diɛn mi bi wä tëër cuɔ̱ɔ̱ŋda. Ya. The definitive cure for dementia and Alzheimer's already exists, but unfortunately, big tech and big pharma want to hide this from you. The truth is that Apple, Samsung, and Xiaomi have been playing dirty for decades when it comes to memory and Alzheimer's. They know that radiation from cell phones, Wi-Fi, and 5G melts the protective layer around your neurons. Cɛ gɔaa ciɛ marɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Ɛn cä ben pan, cä ben pan kä jɛ cä ben walɛ. Kä bɛcɛ mɛth kä. Duŋni ɣöö ŋɔ̱a̱ŋ ŋɔ̱a̱ŋ kɔn diaal. Ɛn tëëk ɛ duŋni bi tekɛ ji̱. La ŋot ɛ bä la ya̱ ŋɔ̱a̱ŋ. Cä ben kɛ political riɛm ga̱y. Cä ben kɛ political riɛm ga̱y. Cä lar mɛn da̱a̱n bɛ wut ɛmɛ bɛ ciötdɛ, ciöt gua̱ndɔɔŋdɛ bɛ practice. Nathaniel General Wiyet Biba. Ciöt gua̱ndɔɔŋdɛ ɛ ciöt mi gɔaa Nathaniel Oforo Wiyet. Gɔaa ciöt gua̱ndɔɔŋdɛ ciöt mi di̱i̱t gɔaa gɔɔy mi kɛ niɛn ɛn. Ɛ General Wiyet gɔaa ciöt gua̱ndɔɔŋdɛ mɛn kula guut gɔaa gɔɔy mi thia̱kɛ. Lɛnyɛ naath ɛ ti Nathaniel ti lɛnyɛ jɛ. Ɛnɔ. Biba, Biba. Gɔaa. Ɣän cä ben kɛ ti ci kɔn kɛ nɛn. Ti ci na ruac thi̱n. Kä kanɛ ŋa̱c bä kɛ liɛp ji̱kiɛn. Kɛ la wa i̱ ŋu cikɛ li̱p ji̱ wecä. But no. Cien kɛ bi liɛp ji̱ wec. Mɛn cien kɛ bi liɛp ji̱kiɛn kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɛ jɛn dhɔrɛ kɛɛl. Duɔl in ci duɔl kɛ ji̱ Nathɛr cɛ lo̱k kɛ ɣöö ɛ jɛn wecɛ kɛɛl. Duɔl in ci duɔl kɛ ji̱ Nathɛr cɛ lo̱k puɔ̱nydɛ kɛ rɔ. Ba wee ɛ rat riɛn wee ɛŋu mi kɛn wee riɛt kɛ jɛ kä ji̱ wecɛ ka thi̱n kɛ ɣöö ɛ jɛn ruacɛ na ruac kɛ kɔn kɛ ɣöö ci kɔn ruac kɛ ɣöö Southern Sudan ruac kɔn kɛ kam ciëëni. But i̱ yɔɔ fɛndɛ piny bɛ thuk tini ti kɔ̱kiɛn. Bɛ kä bɛ ruelikä. Ruac in ci ruac kɛ ji̱ Nathɛr bɛ thuk tini ti kɔ̱kiɛn bɛ kä bɛ ruelikä. Go̱o̱rä ɣöö bi ram mi ciɛ lo̱k kän thuk duël ɛmɔ bɛ riet bi watdɛ kɛl. Mi ŋäc ŋɔak bɛ wä liɛŋ cɛ rɔ bi mat kä watdɛ ma duaarɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ mi bi rɔ mat nɛy ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn ɛ bek kɛ ɣän nhial. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ ta̱a̱ kɛ watkä ti bi ro̱o̱diɛn matkɛ. Kɛ watkä ti bi cuɔ̱ŋ. Watkä ti bi ro̱o̱diɛn matkɛ kɛ watkä ti bi cuɔ̱ŋ. Wi̱i̱ ci ɣä ku thuŋ bä raar. Kɛ kɔn ji̱ Nathɛr ɛ dhuur. Kä bɛ wi̱i̱ a ciöt. Kɛ ɣöö a ben nɛy tɔ̱rɔ lɛtikɛ. A wecani bia capital city mɔ. Mɔ bi ji̱ kɛ lɛt ɛ gɔaa kɛ gua̱a̱ bi ben ɔ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ëë wal. Kɛ gua̱a̱ bi ben ɔ. Kɛ wec ɛ ŋäc ji̱kɛ car. Wec ɛ lät ji̱kɛ mɛn ci ji̱kɛ tekɛ ɣöö ba car ma la̱t. Mɛn ci ji̱kɛ tekɛ ɣöö bikɛ kɔn tekɛ university. Bikɛ tekɛ duël wal. Bikɛ tekɛ security mi gɔaa. La wec mi di̱t ni jɛn kɛ nhiam la jal lɛny bi ciötdɛ bä nhial. A wec yani bi tekɛ di̱tɛ kɛ gua̱a̱ bi ben. La state la kapkɛ. State ba kap ba moc kɛ ciöt. Ɛnɔnɔ. Ba kap gua̱a̱c i̱ tëë thi̱n ba wä la̱t gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö ci lɔ wä buɔ̱m ni wi̱ni, ci lɔ wä buɔ̱m ni gua̱a̱mi. Ɛn tëëkɛ ŋa̱t mi cä nɛn mi ci kua̱r Nathir cikɛ duɔl thi̱n ji̱ wec. Cikɛ duɔl thi̱n. Ruac ɛn ci kɛn ɛ lat. Ruac mi ci Nathir ciɛ däk. Ruac mi ci Nathir ciɛ däk, ciɛ rɛn ɛ däär. Kä ciɛ Nathir ciɛ cuɔt piny. Kä ciɛ Nathir ciɛ nyoth ɛ ɣöö a dhɔr ja̱a̱ni. Ciɛ nyoth ɛ ɣöö Nathir ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Ɛmɛ lökɛ kɛ lar kɛ ji̱n ɛ wen kä cɛ päl. A wa tëëkɛ riɛn mi ca lar ɛ mandit mandan ni Angeline min ci tuar. Cɛ Riɛk Macar thiec. Cɛ jiök mi ci dual kuäär. Bi Kuoth nɛy moc kɛ ga̱a̱c dɔ̱diɛn mi bi nɛy lɔ tëër cuɔ̱ɔ̱ŋda. Mi ci dual kuäär. Bi Kuoth nɛy moc kɛ ga̱a̱c dɔ̱ŋ mi bi nɛy lɔ tëër cuɔ̱ɔ̱ŋda. Doctor Macar ci dual jɛn yian kɛ ni jɛ. Ci ram mi lɛt kɛn kɛɛl mi cɔali Nadharin Wiyɛt. Cɛ gua̱a̱mɔ cɛ lɔ lat kɛ ŋuɔ̱tɛ ɛ acting chairman kä kɔn kɛ ɣöö ɛ kuäär rɛwdɛ kä Doctor Macar. Cɛ kuäär cɛ mɛn guic cɛ mɛn lɔ lat cɛ lɔ lat. Ci kɔn ɛ guic i̱ acting chairman ni ciɛ kuäär. Ci kɔn mɛn cɛ lar ci kɔn ɛ bä la lɛt. Ɛ cäŋ tëë thi̱n ɛ kuäär ɛ mut ɛ wi̱c nath weŋ nath ɛ kä mut ɛ. A ca kɛk. A ca kɛk. A lath kɛ lɛt. Ciɛ ɣöö i̱ nhɔakä ni jiɛn kuäär ɛmɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi tekɛ jɛ. Mëë ti wut mi cɔal i̱ Duɔl Thian ki cɔal i̱ Duɔl ŋa mëë tëë thi̱n mëëdan. Ca lo̱k kɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ wa lät ni mɛn ca lat ɛ Doctor Macar. Ɛ jɛn ɛ kut ti ŋuan la kɔɔth. Ɛn tɛmɛ cɛ ben tuɔɔk ɣöö tëëkɛ ram mi lökɛ kä mi ku kɔn wi̱i̱ yɛn lɛ lo̱k. Ku yɛn Doctor Macar la nhɔk kädi. Ciɛ thuɔ̱k kä yɛ thil ram mi nhɔk Doctor Macar. Tëëkɛ riɛn mi cä nɛn kä wun mi cɔal i̱ Duet Tuk Dui̱r cɛ la nɛnɛ i̱ ca ku dap ku laŋ. I̱ ni mi ca dap ku laŋ kɛ cä nɛn mɛn ci gua̱n cɛ gɔ̱r. Cɛ ku ŋa̱c i̱ ca dap ku laŋ cɛ mi cɛ la nɛ ki bɛ wä nyɔk guic kɛ cä nɛ go̱r ba kac lat. Mëë lar ɛ riɛt ɛmɔ mëë cɛ del guic, I don't know why. Mëë cä nɔmɔ nɛn kä duɔl in ci duɔl kɛ ji̱ Nathir. Cä wee yes ɛ jɛn nɔmɔ nɛn ci tuɔɔk. Ca ku dhil lap kä Nathir. Ca ku dhil lap kä Nathir bäny. Ɛn gan nyamɔ. Ca dap kä Nathir. Ci jɛn. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin kɔn ɛ lät. Nadharin Wiyɛt a kuäär mi di̱i̱t mi ca dee woc. A ɣali. No, dee woc kuäär. Dee woc kuäärä kɔn in te kɛɛl te la kuäär dicni. Kɛ kɛn dee ruacdɛ lo̱k tɔ. Mɛn larɛ yɛ. Yɛn nɛy te kɔ̱kiɛn tin te raar tin mani ciö Nathir. Ala mac waŋkä mi ci duɔp gua̱a̱th tɔ. Ala guic kɛ mac mɔ duɔp a dhɔr mi. Tin ca lat a kuääran kä gupdan cikɛ ben kɛ guäthkiɛn. Ɣöö cɛ la ni raan bɛ tekɛ bɛɛr mi bɛ cuŋ. Amäni dhɔran kɔn Gaa-jaak cɛ kɛ moc. Mɛ dhɔran kɔn thiëŋ cɛ moc kɛ bɛɛr. Cɛ ŋa̱c cɛ lät kä bɛ dhil ben. Ko̱o̱mi lökɛ ni mɛ daanɛ la̱tkɛ. Ram in ca kulɛ ba̱ny na a kuäärɛ. Ko ram in da̱a̱n ɛn cäŋ jiɛn i̱ kuäär wut tëëkɛ juey. Ci kɔn ɛn mëëdan kɔn Gaa-jaak rɔ tëë ram ci jiɛn i̱ tëëkɛ juey. Ram i̱ ci lɔ duɔth ɛ wec ala wur ɔɔth ɛ jɛn i̱ ci lɔ duɔth ala kuäär. Ŋäc kɔn ɛ kä story ni mɔ. Cɛ lɔ duɔth ala kuäär. Cɛ lɔ a kuäär mɛn i̱ walɛ. Kä kän gat ɛmɛ li̱w. Mi ca kuäär yiɛn. Ram mi ci lɔ duɔth min lät yɛn kɛl ŋot ɛ kuäär. Ca lät kɛ bi lɔ lo̱k mi lo̱k yɛn lat kuäär mɔ ti yɛn kɛ dɔ̱diɛn. Yɛn Nathir kä ŋuan. Ji̱ Lo̱ŋ Cuk a bä kä Maiwut. A wä kä Wulaŋ. A bä kä jɛ Nathir kä rɛw. Kɛ cɛ ben tekɛ kä wec mɛ. Cɛ ben tekɛ kɛ wec Gaaguam. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ. Kuäär ni wi̱i̱ yɛt guiy yɛn ɛ yɛn ji̱ Nathir diaal bi kɔn ɛ bi lo̱k. Kä nhɔak jɛ kän kä Lɔw Nuäär. Nhɔak jɛ kä Pa̱a̱n Gak. Nhɔak jɛ kä Bentiu kä Bärɔw kɛ kɔn bi lo̱k tɔ. Mi ɛ ji̱n kuäär kä ci lät ɛ kɔn ɛ guickɛ. Cikɛ lät di dhil nyuur. Dee ram bi nyin kɛ lat dee kɛ lat. Cäŋ a ci Riɛk Macar ben dee luk ti bɛ luk. Kɛ ɣöö mɛ jiök ji̱ mɔ bi nyuur tëëkɛ ti ba luk kä ji̱ ti ba thiec. Tëëkɛ ti ba thiec kä ji̱ ti ci lat ɛ jiɛk. Ti ba ji̱ jiök ci nɛmɛ lɛl, ci nɛmɛ lɛl, ci nɛmɛ lɛl. Mi rɔ̱ŋi kɛ ɣöö bi luɔc kuäär kädu. Yes, kɛn ɛn thɛɛrikiɛn mi cikɛ luɔc kɛn diaal bi luɔc kuäär kädu. Kä mi cɛ yi dɛk thi̱n ba yi lɛ guiec gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Mi lök kɛ ɣöö wuɔc kɛ ji̱. A jɛn kuäär ni Doctor Machar. Lɛɛr ɔ mi nyuuni na bi dhil nyuur. Ɛn i̱ cia nɛn kä Kiir. Kiir Mayar mi cɛ i̱ jakä ji̱n i̱ wer ko̱o̱r. Kä ci pakä ki̱n a joc run da ya jiök ɛ ci wä nyɔk. Kä cɛ na moc yio̱w. Jiök ɛ ji̱ ci wä nyɔk bɛ rat radiɛn nyɔk kui̱n. Mëë nööŋ ɛ bun nam kɛ jɛ bu ŋuat i̱ ŋun nam mëë nööŋ ɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jɛn lät ɛ ŋɔak kɛ pɛth. Ɛŋuɔ̱n ɛ wuɔc ɛ Bol. Bol ɛn pek kä cuɛ Bol nam cuɛ lath ŋun nam cɛn dee ŋa̱c. Puɔl nam cuɛ lath. Ɛŋu kä cuɛ Bol wuɔc. Köŋɛ jɛ Puɔl Nam cä lɔcdɛ kɛ lɔc Bol bɛ tɛt in go̱o̱rɛ bɛ kɛ la̱t. Mi ca Bol woc bɛ Puɔl Nam bɛ tɛt in go̱o̱rɛ bɛ kɛ la̱t. Kɔn Nuääri a ɣöö ba na moc kɛ riɛk tëëk kɛ kɔn. Ɣöö ba na moc kɛ riɛk tëëk kɛ kɔn. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱n John Wiyual ɛn la kuäär kä Maiwut. Ɛn tɛmɛ nɛmɛ bi lätku bikɛ la̱t. Lätku bikɛ la̱t. Kɛ ɣöö ala kumɛ cɛ da̱k. Kumɛ kumɛ dɔaar. Thilɛ tuath kä ram mi dɔ̱diɛn. Mi bi wee tëëk kɛ kuäär mi ba kuäär lɛ ca dhɔrun ca bi lɛ nyɔk kɛ nöŋ riɛk kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Puɔ̱nydu kɛ ɣöö lɛni ji̱n kɛ wut mi cɔal i̱ Wi̱i̱-yiɛt. Bi lätku diaal bikɛ la̱t. Kä Maiwut kä Ɣa̱a̱y Ɣöö. Kɛ ɣöö ruacni yɛn ɛ Wi̱i̱-yiɛt mɛni mi ci wut mi cɔal i̱ Doctor Machar cɛ bä raar. Thok cuɔ luaak cɛ ruac kɛ Wi̱i̱-yiɛt. Lo̱kɛ ruac Wi̱i̱-yiɛt. Cɛ ruac bi lat ɛ bi ruacdɛ liŋ no. Kɛ ti ramɛ kɛ thoŋ maacdɛ. Mi wëë wi̱i̱ a kumɛ cäŋ a dɔ̱diɛn wä kumɛ wä ben dhɔrun kä Maiwut tëëk kɛ gɔ̱a̱rkɛ. Tëëk kɛ doctor kɛ. Tëëk kɛ kuäärɛ mi ba kuany mi bi rɔɔdɛ jiɛc mi dee Southern Sudan ruac. Cɛ bi lɛ la ta̱a̱ jalam ni mëë wal. Ëë ca thok duëël ruɔl kä Nathɛr no. Kɛ ɣöö ti na köör. Banɛ rɔ guic kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Ca i̱ bi wä nööŋ ŋɛth rat dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö bɛ nyin ku kulɛ bɛ yar. Kä tëë kɔɔr jäŋkä. Bi duni lat ila ji̱n. Bi rɔ puɔɔdu bi ɛ kam kuääru ni Wi̱i̱-yiɛt. Bi kuäärku te kuanyi. Bikɛ kuany ila ji̱n. Bikɛ kam Wi̱i̱-yiɛt. Mi wëë wi̱i̱ a ruac ɛn dɔ̱diɛn bikɛ ka̱m wut mi cɔal i̱ Ziliŋkɛ. Kɛnɛ kuäär in di̱t in kulɛ te wi̱i̱dun ni yiey dak. Kɛ ɣöö kɛ rut kä kumɛ. Tin kɔn ba ben jiäk kɛ Doctor Machar. Mi tëëkɛ mi bum ɛlɔ̱ŋ mi latkɛ. Area dun bia rialikä. Mäni mi bi nyinkun diaal bikɛ gɔw. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r luk bɛ Doctor Machar bɛ lip kɛ Doctor Machar ŋuɔ̱n i̱ jɛn kä luk. Ba ram mi go̱o̱r luk ba kulɛ luk ɛ ŋa? Kä Doctor Machar puɔ̱nydɛ teni jɛn kä luk. Ŋuɔ̱tɛ kä thi̱ji̱n. Ɛ ŋa bi luk dɔ̱diɛn lɛ ben nyɔk mi luk kɛ jɛ mɛn thilɛ raan. Ɛ Wi̱i̱-yiɛt dee luɔk ti tuɔp tuɔp ti jɛn dee kɛ lat. Mi lo̱k kɛ Wi̱i̱-yiɛt. Ɛ ji̱ Nathɛr ci mɛn ci kɛn la lo̱k kɛn Wi̱i̱-yiɛt. Ɛ kɛ kut tekä Nathɛr in. Ɛ kɛ ci yɛ bi lɛ bi nööŋ riɛk. Thilɛ mi bi yɛn ɛ bɛ mat kɛ kɛ. Stay away from them kä nɛy dɔ̱kɔn nanɛ kɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi go̱r yɛn ɛ bi yɛn ɛ lat gɔ̱a̱n ɣöö bi yɛn ɔ mat. Kɛ kua̱r tin kɔn tin mɛt kɛ yɛ. Ŋuäni kua̱r lɔɔkä nɛy dɔ̱kɔn, stay away from them. Kɛ ɣöö cikɛ nɛɛkun kɛ nɛy jäŋkä. Ca na bi lɛ cuɔth maac ɛ guickɛ. Jɛn tɔt latdɛ yɛ nɛɛkun te tɔt nhɔk kɛ tɔ̱ni bikɛ pɛl bɔkɛ ni da̱rɛ wä ti. Nɛɛkun te nhɔkɛ bikɛ pɛl ka rɛydun. Kua rɔ tit. Tiɛt rɔ yɛn ji̱ mac wut. Ci na pɛl ɛn tɛ bikɛ pɛl kɛ nɛɛkun run. Ka thi̱n ka pɛli. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi lath kɛ ni jɛ lät kɛ tet. Kä lät ti jiäk kɛ jɛn i̱ ca dee la duɔth thilɛ ni wuɔc kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kumɛ ŋa̱t mi tëë raar wuɔ̱c ji̱. Kɛ känɛ ni cop. Kumɛ tamɛ kä kumɛ köör. Mi go̱o̱r kɛ ɣöö bi na lɛt kɛl bi na ro̱o̱d liŋ. Thilɛ acting kuäär mi dee ruacdɛ lo̱k. Ɛ nɛy ti ka̱n jiök bia lɛt duŋ mëëdan duŋ mi ɛ lɛt mi rɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Dee cu ka̱m ni jɛ lat ɛ Doctor Machar. Kä di Salva Kiir Mayardit di cu jiök bä ca yi wuɔc ci mi ca wut mi cɔal i̱ acting chairman wi̱i̱ yɛt ci mi ca jiök ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ŋa̱ckɛ ni jɛ. Cua jiök i̱ ca yi wuɔc kɛ ŋa̱ckɛ ni jɛ kä faal. Ca jiök i̱ ca yi wuɔc ɛ Salva Kiir Mayardit. Ca yi wuɔc kɛ ca kuääru cɛ yiɛn. Kɛnɛ lar mëëdan i̱ tëëkɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t Gatluak Lɛw mi ca wuɔc. Te kɔ Gatluak Lɛw ɛ ŋa? Ɛ ŋa mɛ dee wä ŋa̱cɔ kanɛ kɔ lar. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn wuɔc i̱ ca wuɔc Doctor Machar, wuɔc i̱ ca wuɔc wut mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt. The same thing mɛ kɛn tin ti jɔk kɛn diaal bikɛ jiɛn. Kɛ cikɛ bi ŋot kɛ la̱t bikɛ jiɛn kɛ ɛ jɛn the tough ɛ jɛn bumɛ tetɛ. Wi̱i̱ yɛt ɛ jɛn ɛ ca lo̱k ɛ ca wuɔc ɛ Salva Kiir Mayardit. Cu wi̱i̱ yɛt cu bɛ lar ɣöö la̱t kä bikɛ ŋot kɛ mi lɛt kɛn. Ca raan ɛ bi kuany go̱lkä. Kok nɛ kɔ kɛ kuar wen. Bä wut mi cɔl i̱ thok cuɔ luaak ba kuäär in di̱i̱t. Kä ŋuɔ̱tɛ kɛ mi ɛn chairman kä ɣa̱c ɣöö biba. Dee kuäär in tiani dee kɛn ben tekɛ ti ba bä lat piny. Kä kuäär da̱a̱ wec te jäl kɛ kɛɛri kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ti dee yɛn kuäär woc kɛ yɛn ŋa̱a̱ni, ti dee yɛn kuäär lo̱k kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ruac in ca lar ɛ gök ɛ puc ɛ ɣöö a Nathɛr bi ji̱ kɛ diaal bi kɛn ɛ kua̱r kä thilɛ kuäär yɛn ɛ ki̱i̱ ki̱i̱ mi ni̱n ɛ mi bi kɛn ɛ jek thilɛ yɛn ɛ mi ni̱n ɛ. Cɛ kua̱r gua̱a̱dɛ. Ruac wut ɛmɛ cɔal i̱ Ŋundɛ Dɛŋ, Ŋundɛ Dɛŋ cɛ ku cop kä jɛ ciɛŋ gua̱a̱rɛ. Kɛ ɣöö bi yɛn kuäär röl yɛn diaal kä yɛ bi cop ɛ yɛn ɛ mi ni̱n. Bi yɛ tɛŋ peny ɛ bia tɛn. Cäŋ a duɔ̱ɔ̱r bia wiɛɛ gööli bia kueth bi ŋut cäŋ a duɔ̱ɔ̱r cia bi nɛn. Kua̱r diaal wekɛ fɛn i̱ fi. Kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r nɛn kä yɛn ni kɛ gua̱a̱ bɛr. Ram mi ci rɔ mat kɔɔrun bɛ tekɛ luth. Ram te kɔɔrun bɛ tekɛ luth. Gɔ̱a̱rä ram ciɛ mer mi ken wä kɔɔrun. Ram wä kɔɔrun bɛ te luth kɛɛliw kä Nathɛr area. Ɛ jiɛn kä Maiwut, ɛ wä kä Loŋ Cuk, ɛ wä kɛɛliw Nathɛr area kɛɛliw. Ram ci mɛn tekɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn guutdɛ. Ram ci mɛn tekɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn guutdɛ. Cɛ bi succeed. Kɛ ɣöö ca duŋdun nɛn ɛ gök ɛ ɣöö ti yɛn kɛ riɛk. Ram wä te kɔɔrun cɛ riaw. Kuäär tämɛ kä ma latɛ ji̱, ji̱n wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱l ma latɛ ji̱ kä Maiwut. Rial i̱ nyin ku kä la ji̱n. Gua̱a̱mɛ mɛ ciɛ cop ɔn tɛmɛ tëëkɛ luɔt kä Kuoth mi bi jek. Ji̱n yɛn ɛ wi̱i̱ yɛt kɛ Doctor Machar. Kɛ kuäär in di̱t in ca ka̱m, kuäär in di̱t in ca ka̱m. Kuäär dëëcni. Mɛ cɔal i̱ Mabiɛɛr Gär. Mi tëëkɛ mi latkɛ jɛn bia ca̱a̱tɔ. Kɛ kuäärun in kualɛ cɔl i̱ kuäär Malakal. Ɛ jɛn bi ruacdɛ ni kɛ ŋuth, ɛ jɛn bi ruacdɛ, jɛn bi ruacdɛ wä ca̱a̱tɔ mi tëë mi guicɛ, mi tëë mi guicɛ mi di ca̱a̱t kɛ jɛ. Kɛ wäl col i̱ kulɛ ben. Kulɛ ti kä Division 4. Nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ni cua wi̱cdun nyɔk kɛ yɛr ikɛ kɛ. Cua wi̱cdun yɛr. Mi wä yɛn wi̱dun wä ruam thi̱n bikɛ kumädun däk. Kɛ ɣöö kɛn kɛ la̱a̱t kä Salva Kiir Mayardit. Kɛn kɛ la̱a̱t ti jɔɔc ci Kuoth Nhial cä kä ka̱m yɛ. Kɛn kɛ la̱a̱t. Bikɛ yɛn däk kɛ bɛ thɛk kɛɛl. Cäŋ a duɔ̱ɔ̱r. Mi bia jiäk thilɛ ɛmɛni mi cia ro̱o̱dun cia wä kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛ la̱a̱t tɛl pɛ. Kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ ti kɔn ɛ dee guic ni gua̱a̱n ba tɛɛr ko̱r. Dee guic ni gua̱a̱n bi naar luäk kɛ jɛ. Ci duŋ nath dhia tekä gem thilɛ mi gɛm kɛ ko̱ kɔn thilɛ yio̱w di ka̱m kɛ na. Luäk nɛy te ro̱k kä ro̱diɛn. Dee luäk ni gaat kɛ cuarɛ näk kamnikun. Tiɛtɛ ni jal ɛn jäl kɛ yɛ kɛ kamdun kɛ jur. Ci ɣöö pua̱nykun yɛn dɔŋ bi yɛn mi kui̱ yɛn ɛ bi yɛn ɛ bɛ lat. Wi̱i̱ yɛt tɛm mi cɛ lɛt kä kɔn kɔn Nuääri wi̱i̱ yɛt cɛ kɔn luäk kɔn Nuääri. Kɛ kɔn Nuääri canɛ thia̱a̱c kɔn diaal. Kä ci Salva Kiir Mayardit cɛ kɔn luäŋ kɛ tuth. Kɛ thilɛ mi cuŋ cuŋ kɔn kɛ kuäär. Mɛn nɛk kɔn ci kɔn guic. Guic kɔn i̱ kuäär. A jɛ la number one. Puɔ̱ny liɛth ɛn li̱w kɛ kɔn ci kɔn inɛn. Kä ci jur cuɔ̱ŋ. Ala ɣöö latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kä ti kɔn kɛ gɛm. Puɔ̱nydɛ jur ɛmɔ duŋ thilɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛn te thilɛ mi dee lar i̱ kuäär mi ti kä ɣa̱c ɣöö thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy tɔ̱ ti dee ruac ɛ cie nyɛ ŋa̱t i̱ thilɛ jɛ kä kɔn. Kɔn Nuääri ti nɛy ti cuɔ̱ŋ ala kɛn. An yɔɔn ca yɛ puɔt mi kɛ yɛn nɛy ti thiek kɛ bä kɛ buny kä dee yɛn ɛ buny. Mi ca yɛ puɔt ko̱r kän ci yɛn ko̱r luäŋ kä dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ kuäärun. Kän ci duali yɛn dee yɛn wä kä Salva Kiir Mayardit dee nɛy diaal wä ruac ɛ la jɛn. Mɛn ca lat ɛ jɛ Nathɛr ɛ duer. Yɛn kua̱rɛ kɔn ti kä Nathɛr bi nɛɛkun ruac kɛ gua̱a̱p i̱ ben ɛ kɛ gua̱a̱p. Gua̱a̱p dee raar ram nan nan ɛmɛ bia ŋa̱c ɣöö mɛn cia lat cia dhɔran ci yɛn ɛ däk. Mëë lät yɛn ɛ ni gual i̱ tëëkɛ kuäär mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw mi rɔm yɛn ɛ piny cɛ ku pɛl ɛn tɛ. Gatluak Lɛw ɛ ŋa? Kä ni ben ɛ kuäär ɛ cu ben ɛ rual ni di̱i̱t in. Gɛn cä lar yɛ mɔ yɛn ji̱ mac wut. Latdɛ kuäärikun ɛ la yɛn. Yɛn ji̱ mac wut kä ɣaac ɣöö. Latdɛ kuäärikun a la yɛn. Puɔ̱nydu ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yuaal ɛ ji̱n kuäär. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n ca wic. Cäŋ ɛ ji̱n ca wic. Mi ci ca wic jiäk ɛn gua̱a̱mɔ kä tëëkɛ nɛy ti lɛt ɛ jiäk di rɔ jakä bia kuäär ɛ bi wecdun tekɛ mal kɛ ji̱. Ca yɛ dee wä naŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. I̱ kɛ ɣöö kuec mɛn tekɛ yɛ. Thilɛ kuäär mi dɔ̱diɛn mi di̱i̱t mi tekä ja̱ŋ mi bi yɛ nyɔk lät kä duɔ̱ɔ̱r mi bi jiök kä lät ni nɛmɛ nöök. Lät ni la ji̱n kuäär kä kuäär kädu. Kamdu yɛn ɛ wi̱i̱ yɛt. Doctor Machar mi wee ben cäŋ dɔ̱diɛn. Bɛ kuäär kɛ lɛ bɛ ri̱c ɛ la jɛn täämɛ kun nɛy tɔ nyieny ɛ la kɛn ɛ la pa̱nykiɛn kärɔ. Thilɛ riet wut kɛ mi cɔal i̱ thok cuɔ luaak mi liŋ i̱ no, never, ci raandu. A wä kä nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi lɛtdɛ. Ca cuɛr mi mi̱th kärɛw ca go̱r. A wä gua̱a̱n lotdɛ. Ca lar ɛ ɣä barkɛ. Kɛ ca nyieth go̱r ti ram ɛ kɛ macdɛ kä ti ram ɛ dhɔriɛn. Thilɛ failure mi dee nɛy tin bee dee yɛ bɛ ruac kä failure gua̱n tëë thi̱n ci thuɔ̱k. Jɛn ma dee la̱r yɛ mɛ. Dee yɛn a guic ba tɛ ci ɣän normal. Ɛn jɛn. Rial rɔɔdu kä. Ɛ bi ji̱n ɛ wut ɛ lac ji̱n. Ti kut ma bi a gär mëë dan ŋi̱c mëë ci tuɔɔk. Ŋi̱c jɛ mëë ci tuɔɔk ci nɛn. Kɛ ti ko̱o̱r in guɔ mi kɛ guɔ bɛr. Ti ci bɛ nɛn ti wi̱c mɛn tɛ ji̱n Puɔl ji̱n Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yual ŋi̱c kɛ. Cu tekä rul. I̱ ta̱a̱ gua̱a̱mɛ bä lot ni ŋak, i̱ ta̱a̱ gua̱a̱mɛ bä lot ni ŋak, bi ŋak bikɛ jiɛɛk ti na ko̱r, ciɛ tɛmɛ ca lan i̱ cuŋ. Cäŋ dɔ̱diɛn ba cuŋ kulɛ lɔ lat, cäŋ ci gua̱a̱th cop ba cuŋ lɔ lat. Ta̱a̱ tɛmɛ kä ram mi ci mi jiɛɛk lat nöök, jiökɛ jɛ ca i̱ liŋ, ram ci mi jiɛɛk lat jiökɛ jɛ ca i̱ liŋ, ko̱ ti kɔn dɔɔr. Cäŋ ɛn ci na cuɔ̱ŋ. Ba cuɔ̱ŋ lath guäthɛ bi dhil cuɔ̱ŋ pek ɛn ti thi̱n. Bi cuɔ̱ŋ kä guur ɛn guur ɛn ŋɔakɛ jɛ. Tɛmɛ thilɛ rul, thilɛ rul, thilɛ rul i̱ ɣöö bi yɛn mi gɔaa bi yɛn i̱ car kɛɛl. Bi yɛn rɔ gaŋ mi dee yɛ gaŋ bi yɛn i̱ car kɛɛl i̱ jɛ la rul ɔ. Mi dee yɛn i̱ cam mi dee yɛn i̱ da̱a̱k bi yɛn i̱ car kɛɛl i̱ jɛ la rul ɔ. Rul kä ɣöö gaŋ ni na, rul kä ɣöö tɛr ŋakɛ ni ŋak nɔm ci rul. Kɛn ta̱a̱ ti kɔn thi̱n. Mi ram mi guic mi tekɛ rul bi jakä wä kɛ wedɛ bi cuɔ̱ŋ ala ji̱n. Puɔ̱nydu ji̱n Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yual kä mac wut nɛ ku bikɛ kuany ala ji̱n. Bikɛ kuany ala ji̱n. Bikɛ kuany ala ji̱n. Yɛn ɛ acting chairman ni Nhial Gat Cay. Bia nyinkun kuany ala yɛn kɛ kuäärun. Ni acting chairman wi̱i̱ yɛt. Ko̱o̱m ay wut mi ci da̱ŋ i̱ wän ni mëë ca wun mi cɔal i̱ Biɛl gɔaa nɛ ya nɛk cɛ thɛk kuäär. Kuak kɛ diaal yikɛ riaw. Kɛ ŋa kɛ wut mi cɔal i̱ Thok Cuɔl Luaak. Kɛ ɣöö ka̱n mɛn ti kɛ jɛ ka̱n inɛn. Ɣöö däk kɛ wec. Kɛ tɛ̈ɛ̈ ka̱n mɛn ti kɛ jɛ ka̱n inɛn. Ɛn tɛmɛ bɛ yɛ nyɔk ɛ nööŋ ko̱r kärö mi yɛn duun ɛ wä liŋ. Däk kɛ cieŋ kɛ tɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö ba guɔ̱rkun luɔc luaak bɛ ku lɔ luɔc kuäärkä cua jɛ nyɔk ɛ läni. Mi cɛ poot cɛ poot. Guɔ̱rɛ ci poot ɛ cɛ poot. Yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn te nyɔak rɔ̱dun kɛ rialikä rɔ cɛ nyɔk. Bi ben i̱ warɛgak mi ca tha̱a̱ny. Mi tha̱a̱ny ɛ wun mi cɔal i̱ Wäl. Cɛ thuɔ̱k biɛ ben tha̱a̱ny kui̱c mi. Ba wä tha̱a̱ny ɛ Nhial. Cɛ thuɔ̱k Division 5. Cɛ ro̱ŋ. Bɛ nyin ku la̱t kɛ wi̱i̱ yɛt. Bi̱i̱bä bi Doctor Machar yɛ bi jek. Ti diaal tɔ tɛmɛ kä jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ la̱t ni mɛn ŋäc yɛn ɛ, mɛn ŋäc yɛn ɛ, mɛn ŋäc yɛn ɛ. La̱t ni yɛ ko̱ bi ti diaal tɔ bi cu luar. Bi mi bä kui̱c mi bia lot ɛ ŋa̱c ja̱a̱nikä. Mi bä kui̱c mi bia lot ɛ cu ŋa̱c ja̱a̱nikä. Bi nyinkun bikɛ gɔw. Bɛ cu ben kui̱c mi kä ni kä kööbä bɛ luar ɛn ka mɔ bɛ luar. Mi wi̱i̱ yɛn wi̱i̱ cuɔ̱ŋ bɛ luar bi yɛn ben ni kä kööbä bi na ben kui̱c mi bɛ luar. Ɛ ji̱ Nathɛr in dɔŋ kɔn ɛ kɛ liɛp kɛ Doctor Machar mi bi Doctor Machar kɛ bi jiök mi lo̱k yɛn. Mi lo̱k yɛn wi̱i̱ yɛt i̱ banɛ lɛt kɛɛl bɛ lɛ ben jɔɔc. Kɔn i̱ di lo̱k ɛ wi̱i̱ yɛt lo̱k kɛ Doctor Machar cikɛ nɛ Doctor Machar kɛn nɛ Salva Kiir Mayardit. Ko riak ba laat dɛ riak. Yɛn dɔŋ di kɔn ti kä Nathɛr kiɛ yɛn ŋuɛn diɛ kɔn ti kä Nathɛr. Ŋa̱c jɛ gɔaa ŋuɛt i̱ ci riɛt ca ciöt ɛ gɔr kä ca inɛn. Ŋa̱c kɛ ji̱ ciɛ ji̱ raan Doctor Machar. Ɛ ji̱n raan Salva Kiir Mayardit. Ti ŋiɛw ŋiɛw ɛ te thil i̱ cap ca inɛn. Ci nyin ku ku thuŋ jiɛk today. Ca yi ŋa̱c ciɛ ji̱ raan Doctor Machar. Ɛ ji̱ raan Salva Kiir Mayardit. Ɛn i̱ kua nyin kulä. Banɛ kɛ lɛ nɛn kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛn i̱ thank you, goodbye. Mɛ man di niɔk kɛ länh bä tɔɔc. I'm good. Warɛ Nuäär kä maarɛ Nuäär. Kä ca kuɛn Nuäär bä. Kän bä li̱w a lan Nuäär. Kɛ wec gua̱a̱r nɛn ɛmɔ. Wec liey guiy ɛn ɛmɔ. Ni nɛ jɔk tɛ kɔn thilɛ wur kuan yi wur kuan jɔɔc rɛydɛ tämɛ. Wur kuan wec rɔ a wur wec dhok. Kɛ wec gua̱a̱r nɛn ɛmɔ, wur gua̱a̱r dɔŋ wi̱i̱ ɛn ɛmɔ. Kɛ ri̱c gua̱a̱r dɔŋ ni thilɛ wur kuan, yi wur kuan jɔɔr rɛy tämɛ. Wur kuan wec rɔ a wur wec dhok. Ee, ma dual in ya wec rɔ a wur wec dhok. Ma mak mi̱eth rɔ a wec rɔ a wur wec dhok. Ji̱n mi ca ni riɛm gan mɔɔr wec rɔɔdu a wur wec duk. Ma nhɔk ni mi̱eth kɛ rɔ a wec rɔɔdu yɛ a wur wec duk. Ji̱n ma nhɔk ni lia̱a̱ mɔɔr ɛn guur wec rɔɔdu a wur wec duk. Mi ji̱ Nuäär kä kɔn Nuäär wur rɛy da̱a̱ bi riɛm gan mɔɔr guɔ̱ɔ̱r. Riɛm ɛ wä kɛ piny kɛ pay wärä. Ji̱n ma la bi Nuäär kä kɔc Nuäär wurä rɛyda bi riɛm gan mɔɔr guɔ̱ɔ̱r. Riɛm ɛ wä kɛ piny kɛ pay wärä. Yɛ kɔr guɔ̱ɔ̱r jɛl kɛ wärä yɛ kɛn i̱ Nuäär tɛɛ. Ka i̱ jɛ lar guur. Li̱t. Li̱t mi li̱t kɔn tëk. Kɛn ji̱ kɔr kuɔrä jɛl kɛ kuɔrɛ yɛ kɛn i̱ Nuɔɔr tɛɛ. Ka i̱ jɛ gar guur. Kɔn ka wä tɛɛ ma kɔn thar pa̱a̱m a päm la tɔwa. Kuoth li̱ny wec riɛkda. Kɔn nyɔk a dee mi thukdɛ kɔn thar pa̱a̱m a päm la gua̱ndɔ. Kuoth li̱ny wec riɛkda. Ca dee mi thuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thar pa̱a̱m a päm la tɔwa. Kuoth li̱ny wec riɛkda. Yɛ wee malɛ, malɛ. Yɛ wee kuäär malɛ. Doctor malɛ. Ee, nɛ ji̱ kɛ malɛ, malɛ. Tha̱a̱ŋ nyagɔl nyaŋ malɛ jɔ, mal ma gɔaa. Anɛ ji̱ kɛ malɛ, malɛ ma gɔaa. An ji̱ malɛ jɔ. Ee, ba tɔl ciɛŋ malɛ. Anɛ ji̱ kɛ malɛ. Nya tɔm i̱ malɛ jɔ, mal ma gɔaa. Yɛ wee wä malɛ, malɛ. Anɛ ji̱ yɛ te da̱rä. Malɛ, malɛ. Wä Nuɔ̱ɔ̱rä malɛ jɔ. Anɛ yɛ kɛ malɛ. Cäŋ cu yɛn malɛ. Yɛn yɛn tɛɛr pan malɛ. Yɛ wee wä malɛ, malɛ. Gal wi̱i̱ duel malɛ. Cuäny malɛ. Ee, bä dhɔl köör malɛ jɔ. Nɛɛri ji̱ kɛ malɛ, malɛ mi gɔaa. Ji̱n bumni cu rɔɔd luɔl kuäär. Bumni ti dɛɛk ji̱n cu rɔɔd luɔl mal. Kä mi gui̱ny ŋuan bi Kuoth nɛy moc kɛ ga̱a̱c ma dɔ̱ŋ mi bi ɣöö ruëc cuɔ̱ɔ̱ŋda. Kuäär bi la̱r nɛmɛ mi wi̱i̱ rɔɔd luɔl bi Kuoth nɛy kueny ga̱a̱c dɔ̱diɛn mi bi ɣöö tëër cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän bi jiök mi wi̱i̱ rɔɔd luɔl bi Kuoth nɛy moc kɛ ga̱a̱c dɔ̱diɛn mi bi ɣöö tëër cuɔ̱ɔ̱ŋda. Gat nyagɔɔk mi wi̱i̱ rɔɔd luɔl bi Kuoth nɛy moc kɛ ga̱a̱c ma dɔ̱ŋ mi bi ɣöö tëër cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän ji̱ bi jiök mi wi̱i̱ rɔɔd luɔl bi Kuoth nɛy moc ga̱a̱c dɔ̱diɛn mi bi ɣöö tëër cuɔ̱ɔ̱ŋda. Ya. Cɛ gɔaa. Jɛn ɛmɔ jɛn cia nɛn ɔ ŋɔ ci raan dual ba kɔn dhil ka̱m kuäärɛ dɔ̱ŋ. Ci Kuoth kɔn ka̱m wi̱i̱ yɛt kɛ ɣöö bɛ nyin kɔn bɛ kɛ bä lat. Ni yɛn gat diaal lɛ ri̱t ni nɛ ca i̱ pen, ca i̱ pen. Wi̱i̱ yɛt bi Kuoth Nuääri jɛ yop gua̱a̱n tëëthin bɛ puɔ̱ny jakä puɔl. Bɛ lät kɛ diaal bɛ kɛ jakä thia̱k. Bɛ ji̱ tɛɛrɛ diaal jakä nan kɛ jɛ. Bɛ puɔ̱nydɛ kum. Kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋädan in jäl kɛ Nuääri bɛ puɔ̱nydɛ pual. Kä bi riet kɛ diaal a latɛ kɛ guäthni diaal tin thiecä nyin kɛ thi̱n bikɛ faar. Kɛ ɣöö ca moc kɛ yiɛt da̱ŋ wäl. Ci Kuoth ɛ moc kɛ yɛ da̱ŋ wäl ti bɛ lät kɔn kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ti kɔɔr wi̱i̱ yɛt bi wi̱i̱ ni yɛn. Yɛn Nuääri tin kua̱r in ti kɔɔr wi̱i̱ yɛt bi wi̱i̱ ni yɛn. Bi raan ɛ ŋa̱c i̱ cɛ i̱ jɛn i̱ ca daap ɛ jiɛk. Ka̱n i̱ moc kɛ kuäär. Biɛ lat kɛ lɛpdu cɛ bi cop gua̱a̱th ɛn guic lɔcdu jɛ. Mɛn mi bi mer ku kɛɛr. Mɛn mi bi mer ku kɛɛr. Kɛ ɣöö ci bööc ci thil luaŋ. Ci luaŋdu jɛ fɛn piny. Cɛ ri kɛ ram mi ca moc kɛ ri̱ŋ kä ca ri̱ŋ ɛ gɔp. Ɛn kua̱r diaal ɛ kɔn tin te kɔɔr wut kɛ mi cɔl wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt ɛ winner. Wi̱i̱ yɛt ɛ winner. Thilɛ raan bi wi̱i̱ yɛt gɔk kɛ nyɛn nɛy diaal tɔ ni. Wi̱i̱ yɛt kɛnɛ Kuoth Nhial jäl kɛ kɛɛl. Wi̱i̱ yɛt ɛ winner. Bɛ ŋɔaŋ bi ben yɛn jɔɔdɛ like this. Bi ben ni raan bɛ tetdɛ bɛ la̱th. Bi ben ni raan bɛ tetdɛ bɛ la̱th. Bi ben ni raan bɛ tetdɛ bɛ la̱th. Mɛn mi cɛ cuɔ̱ŋni. Wi̱i̱ yɛt ɛ winner. Ci ruacdɛ pek ɛ gua̱a̱m. Jɛn ɛ luɔc ɛ yɛ. Yɛn ɣa̱l diaal ɛn ci video ɛn ca lat kä nath ɛ nɛn. Mi ti kä Luŋ Cuk, mi ti kä Maiwut, bi cuɔ̱ŋ kä pek ɛn ti thi̱n. Mi ɛ ji̱ raan wut kɛ mi cɔl wi̱i̱ yɛt bi rɔɔdu lar ɛ kä raan acting chairman wi̱i̱ yɛt biba, Doctor Machar biba. Ciɛ ji̱ raan Doctor Machar kä ruaadɛ ram la rɔɔdɛ ɛ ɣä raan Doctor Machar lo̱kä wi̱i̱ yɛt ɛ raan Salva Kiir Mayardit. Ciɛ raan wi̱i̱ yɛt, ciɛ raan Doctor Machar ɛ raan Salva Kiir Mayardit. Yɛn ɛ diaal ɛn ciɛ lat ɛ ɣöö kɛ kɔn ɛ Doctor Machar ca yɛ nɛn kä ca yɛ ŋa̱c kɛ yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Doctor Machar cɛ yɛ nɛn kɛ yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Raan ci rɔ näk la lɛr mi ji̱n dee ci pak. Ba i̱ kuɛn kä Salva Kiir Mayardit. Ci duŋdun ɛ ca ŋi̱i̱c cɛ pɛl. Ani ɛn jɛn. Bye bye. Kɛ ruacdä thuɔ̱k cɛ ji̱ ŋi̱i̱c kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛ gɔaa rɛl gɔɔy raak kɛ da̱a̱n dee Kuɔth kɛc. Ŋa jɛ bi rual ɛ kɔn bikɛ ben, but ɛ ɣä ruɛdi kɛ kueth. Ɛn ram ɛ ciɛ kuɛth ɛ ɣä ruɛdi kɛ kueth ni. Ɛn raan ɛ ɣä ruɛdi kɛ kueth. Ɣä kueth ɛ kɛl kä ko̱r. Kueth ɛ kɛl kä ko̱r tiɛtdɛ ni mɛn ca ni ɛn puɔ̱ny nɛn Kuoth Nhial tin wi̱i̱ kä ruaacni Baibol ni ti kä Jakop ɛ ti kɛn kɛ kueth. Kɛ kueth ɛ bɛ yi kueth kɛ ŋäcɛ jɛ jiɛk biɛ kulɛ liŋ ɛmɛn daanɛn mɛn lɛ ti jiɛkɛ. Kueth ɛ lɛ riɛk kä Kuoth Nhial, kueth ɛ lɛ riɛk. Mi ci raan ni kueth kɛ lɛ käm. Mi kɛnɛ ji̱ ŋa̱c biɛ kɔn la̱t ɛ kɛ ruac mi ci yi ŋa̱c ɛ luɔt ni jɛ kɛ kueth ɛ ko̱r biɛ kueth. Ɛmɛ cɛ tɛm puɔ̱nydu mɔ biɛ tɛm puɔ̱nydɛ. Ku bɛ kulɛ ŋa̱c jiɛkɛ. Mɛ cɛ tɛm puɔ̱nydu mɔ biɛ tɛm puɔ̱nydɛ. Bɛ kulɛ ŋa̱c jiɛkɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti pɛl pɛl. Tëëkɛ nɛy ti very intelligence. Nɛy ti pɛl pɛl di raan ni ɣöök duɔ̱ɔ̱r di ben waŋ di ben kɛɛr di wänikä. Kä tëëkɛ cäŋ mɛ dee ji̱ mat rɔɔdɛ. Bɛ jiök i̱ ɣän ɛ ji̱ nɛɛt nhɔakä ji̱. Nhɔakä ji̱. I̱ wee, yes, I love you too. Ɛmɛn ɛ ɣän bä kan ŋa̱ni jɛ mëë lo̱kä kä ji̱. Kä pɛlɛ. Kä pɛlɛ ŋäcɛ cɛ i̱ cɛ wi̱du cɛ control. Cɛ wi̱du control dee ji̱ nöŋ riɛɛt mi bilɛ bɛn tɛ wak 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 kɛ cɛ i̱ control. Thɛmɛ ŋɛ̈thu mi tëë kɛɛl. Kiɛ bi lɔ ŋɛ̈thu mɛn cɛ lar jɛn i̱ di̱i̱t. Kɛ ŋɛ̈cɛ wi̱cdɛ tëë ɛ intelligent than you. Kɛ rundɛ ji̱ bi niɔk jiäkni gɔw kɔn. Ɛn i̱ thank you. Bye. Lo̱kä jɛ kiɛ nhɔkä jɛ a tekä la a tekä video cɛn comment go̱r, cɛn sharing go̱r. Bi ɛ share ram mi ŋɛth ɛ ɣöö tëë kɛɛl kɛ Doctor Machar, tëë kɛɛl kɛ acting wi̱i̱ yɛt ɛ jɛn bi ɛ share. Yɛn ɛ diaal ti dɛɛr. Ciɛ raan go̱r kuk mɛn kä ciɛ ni go̱r. Di kuc ɛ ciɛɛr mi wee ciɛɛr ɛ car. And thank you. Biba. Acting chairman wi̱i̱ yɛt biba. Doctor Machar biba. Southern Sudan nation biba. Biba Bor Cɛɛr biba. Biba nɛy diaal in kɔn ti kä Nuer nation. Biba. Thank you. Ɛn ɛ cɛ gɔaa. Bye.